So דער איז, די וואך איז די פרשה פון די גלות. יעקב אבינו גייט, ויצא יעקב מבאר שבע, ער גייט, ער גייט אין גלות, און אונז האמיר גראדע, אונז האמיר שטארק מאריך געווען אז מ'קען זען די פרשה בעצם, וואס די ראשונים רופן עס א פרשה סתומה. דאס מיינט אז פון אנהייב פרשה ביז סוף פרשה, סדרה לאמיר עס רופן not to get confused, פון אנהייב די סדרה ביז די end ביז פרשת וישלח, איז נישט דא קיין stops אין די תורה, נישט דא קיין פתיחה, נישט דא קיין סתימה, ס'איז אלעס non stop. דאס בעצם איז מדגיש אז די גאנצע פרשה איז א פרשה פון גלות, ווייל ס'הייבט זיך אן ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ס'ענדיגט זיך ווי ער קומט צוריק אריין אין ארץ ישראל. און מ'זעט אז די תורה האט עס געשריבען אין א אופן דיך צו ווייזן אז די גאנצע זאך איז איין גרויסע פרשה, ווייל דו זעסט דא clues און you have to pick up on that. לעצטע וואך האט מען זייער אריינגעזומט אויף איין specific נקודה וועגן יושב אהלים, און מ'האט אפגעלערנט די גאנצע פרשה based אויף דעם. על כל פנים, אבער אויב מ'זומט ארויס, אסאך מאל קען מען לערנען זאכן פון קוקן אויף די global picture, אויף קוקן אויף די וואלד, נישט אויף די ביימער. און דא איז, זעסט אז די תורה הייבט אן, ער רעדט ווען ער גייט ארויס, ער ענדיגט ווען ער קומט צוריק אריין. ער הייבט אן איז דא מלאכים מלאכי אלהים עולים ויורדים בו, ער ענדיגט ער האט געזען די מלאכים במחניים. ס'הייבט זיך אן ס'איז דא שטיינער, ויקח מאבני המקום, ס'ענדיגט זיך אז דא איז דא שטיינער פון די עד הגל הזה ועד המצבה. די אלע די אלע clues געבן דיך די פערספעקטיוו אז די תורה וויל דיך זאגן דא דא איין פרשה, treat עס און קוק עס אן און judge עס, און נעם ארויס וואס מען דארף ארויסנעמען פון דעם אז ס'איז איין גרויסע פרשה. און וואס איז די מהות פון די פרשה? יעקב אבינו אין גלות. ווי פארוואס גייט ער אין גלות? פארוואס קומט ער צוריק אין גלות? ווי אזוי דיעלט ער מיט זיינע struggles אין גלות? ווי אזוי דיעלט ער מיט לבן? ווי אזוי דיעלט ער מיט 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 זיין fears? מיט זיין די גאנצע זאך. דאס איז די די מהות פון פרשת ויצא. די פרשה הייבט זיך אן אז ויפגע במקום וילן שם כבוא השמש, און ס'איז דארט דא א גאנצע מראה פון א סולם. יעצט, בעצם מ'דארף אריינגיין אביסל אין יעקב אבינו'ס מצב. יעקב אבינו'ס מצב איז אז ער איז די ערשטע מאל אין לעבן ארויס פון זיין טאטע'ס הויז. ביז דעמאלטס איז ער יושב אהלים, ער זיצט ביי זיין טאטע יצחק, רבקה, נביאה, ארץ ישראל, מ'קען זיך פארשטעלן די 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 וואס ער גייט מיט, יעצט גייט ער ארויס און ווי דארף ער גיין? ער דארף גיין צו לבן, א עובד עבודה זרה, א עקלדיגע מענטש, א פאפער, א א א פשוט די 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 מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, אין לך א גרויסע א גרעסערע און און די סוויטש פון וואס יעקב אבינו דארף יעצט אדורך גיין בפנימיות, פון גיין צו די שיא הקדושה צו די עומק הקליפה, און דאס איז וואס יעקב אבינו גייט מיט, און ווען ער גייט ווען ער קומט אן אויף די וועג ארויס פון ארץ ישראל, און ער קומט אן צו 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 די במקום, דאס איז וואס ער פילט, און ער גייט שלאפן און ער האט גארנישט, ער האט אפילו נישט קיין קישן ווי די מדרש זאגט, ער האט גארנישט, און ער גייט שלאפן אויף די ערד אוועק געווארפן, ממש כאילו די אייבערשטער זאגט אים גיי אוועק, אזוי ווי דוד המלך זאגט כי גירשני היום מן השפך ונח שם לעמי לעבוד עבודה אלהים אחרים, כאילו די אייבערשטער נעמט אים און די אייבערשטער ווארפט אים אוועק, גיי אוועק פון דא. און אין יענעם mode און אין יענעם מצב גייט יעקב אבינו שלאפן. דארט איז דא די סולם. און מען האט זייער מאריך געווען אין די סולם, נעכטן געשי, איז ער יעצט זיך focus ן אויף וואס ער שטייט אויף פון די מראה. וואס זאגט ער ווען ער שטייט אויף? אכן יש השם במקום הזה ואנכי לא ידעתי. שטייט אין אברבנאל א מבהיל'דיגע point. ער זאגט וואס הייסט אנכי לא ידעתי? יש השם במקום הזה, וואס האסט נישט געוואוסט? וואס וואס איז די אכן? וואס איז די הוה אמינא? וואס איז די מסקנא? ער זאגט אז יעקב אבינו טראכט איך האב געמיינט ביז יעצט נביאה איז שורה ווייל ס'איז דא א הייליגע מצב. ס'איז דא א מורא, ווי אזוי איז דא א הייליגע מצב? ווי איז דא א הייליגע פלאץ? אויב דו וואוינסט איז דא יצחק, איז דא רבקה, איז דא אברהם, שרה, ס'איז דא הייליגע מענטשן, איז דא הייליגע, איז דא נביאה. נביאה קומט נישט סתם אזוי. דא, וואס איז דא? דא גארנישט דא. נישטא קיין יצחק, נישטא קיין רבקה, נישטא קיין הייליגע מענטשן. און בעצם, די מסקנא איז טיפער פון דעם. ס'איז איך גיי יעצט צו לבן, ווי גיי איך? יעקב אבינו'ס mode פון גיין קיין לבן בעצם ליגט אין דעם אז אויב ס'איז נישטא קיין יצחק מיט רבקה איז נישטא קיין נביאה, נישטא קיין השראת השכינה, נישטא אפשר קיין השגחה פרטית אויף די מצב ווי ס'איז דא ביי יצחק און רבקה אינדערהיים. ער שטייט אויף און ער זאגט, וואס איז וואס גייט דא פאר? ווי אזוי איז שייך אין די וועלט אז דא איז דא נביאה? מוז זיין אז איך זעה דא אז דא גייט קומען א בית המקדש. ווייל אנדערש קען דאך נישט זיין. מוז זיין אז פשט איז די פלאץ האט בעצם קדושה. זאגט אברבנאל, יעקב אבינו האט נישט גוט אפגעלערנט די גאנצע מעשה. דו ווייסט פארוואס דארט איז דא נביאה? ווייל דו ביסט דארט. ס'איז נישט פשט ווייל יצחק און רבקה זענען דארט. ס'איז ווייל דו ביסט דארט, וועגן דעם, דו ביסט דאך די הייליגע מענטש. וואס איז די מסקנא פון דעם? די מסקנא דערפון איז אזוי, יעקב אבינו קוקט ארום און ער זאגט איך פארשטיי נישט וויאזוי עס קען זיין דא נביאה. ס'איז נישטא קיין יצחק, רבקה, אברהם, שרה, נישטא גארנישט. מוז זיין אז ס'גייט דא איין טאג זיין א בית המקדש און מיט דעם איז דא נביאה. זאגט אברבנאל פאר יעקב אבינו, ניין, דו ווייסט פארוואס ס'גייט איין טאג זיין דא א בית המקדש? ווייל דו ביסט דא געשלאפן. דו ווייסט נישט דא אזא הייליגע פלאץ. אין די תורה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמים, איז אמת. אבער די reasoning פון יעקב אבינו איז געווען wrong. ווייל יעקב אבינו האט עס אפגעלערנט אז ס'מוז זיין אז אז ס'איז דא א בית המקדש וועגן דעם האב איך נביאה. זאגט אברבנאל ניין! דו ווייסט פארוואס ס'גייט זיין א בית המקדש איין טאג? ווייל דא איז געווען א עקידה און ווייל דו ביסט געשלאפן! מיט דעם וואס יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית, מיט דעם וואס יעקב אבינו איז געווען צובראכן און צושאסן און האט מתקן געווען ואמונתך בלילות, און מתקן געווען א וועג פאר אידן וויאזוי צו דאווענען מיט א צובראכנקייט, די גאנצע שלאפן פון יעקב אבינו, דאס האט created א הייליגע פלאץ וואס וועגן דעם גייט איין טאג זיין דארט קרבנות. די מסקנא איז בעצם אז ווען דו גייסט קיין חרן, און ווען דו גייסט צו א טומאה, ווען דו גייסט צו א קליפה, נישט קיין חילוק ווי דו גייסט, נישט דא קיין הייליגע פלעצער. א מענטש שטעלט זיך אוועק און נישט זאגט פארוואס די אייבערשטער האט מיך געלייגט אין די פלאץ? פארוואס דארף איך דא זיין? איך בין אין גלות, איך בין uncomfortable, איך דארף גיין צו פלעצער ווי עס איז שווער צו דינען די אייבערשטער דארט, איך בין בכלל, איך האב א נסיון, איך מאך מיט א שוועריקייט, whatever עס איז, פארוואס, יעקב אבינו איז געווען א יורד, יא, יעקב אבינו אליפז האט אים אוועקגענומען אלע געלט, א מענטש שטעלט זיך אוועק, באשעפער, רבונו של עולם, געב מיך געלט, איך זאל קענען דינען ווי א מענטש, איך זאל קענען געבן צדקה, איך זאל קענען, איך זאל קענען טון וואס איך דארף טון, געב מיך, געב מיך א בעסערע environment, כל מיני זאכן, וואס די מסקנא איז אז. אז אין די future, אין פופציג יאר ארום ווען דו וועסט זען דו האסט אויפגעשטעלט א שיינע שטוב, ווען דו האסט געזען אז דו האסט עומד געווען אין די אלע זאכן האסטו געטון, נישט די product וואס גייט ארויסקומען איז נישט די וועגן דו ביסט געווען אין די גוטע פלאץ, ס'איז די וועגן דו האסט אדורך געשוויצט א טונקעלע פינסטערע נאכט, און דו ביסט געשלאפן אזוי ווי יעקב אבינו מיט אמונה, מיט תפילה, מיט ואמונתך בלילות, דו גייסט create ן מיט דיין שלאף גייסטו create ן די בית המקדש. די בית המקדש איז א product פון יעקב אבינו'ס שלאף, און נישט פשט אז יעקב אבינו'ס נבואה איז א product פון די בית המקדש, לאדם. און דאס איז דאס איז די פערספעקטיוו וואס אונז דארף מיר זיך אנקוקן ווען אונז מאכן מיט אונזערע אונזערע גלות, און אונז גיימער ארויס, אונז לויפן מיר אוועק פון א עשו, אונז האבן מורא פון א לבן, מען גייט צו א פלאץ ווי עס איז דא עבודה זרה, ווי עס איז דא ווי עס איז דא uncomfortable מצבים ברוחניות ובגשמיות, און אונז טראכט מיר פאר די אייבערשטער רבונו של עולם געב מיך א איך וויל זיצן ביי די כותל און דאווענען א גאנצן טאג. זאגט דער אייבערשטער וויל איך דו גיי דארט אין דיין ארבעט אין דיין פלאץ, מוטשע דיך אדורך, go through the grind, זינדיג און טו תשובה און דערהייב דיך און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און מיט דעם גייסטו מאכן א בית המקדש דארט, יענץ איז דיין בית המקדש, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמים, יענץ גייט ווערן דיין בית המקדש, ווייל קדושה ווערט created פון people, נישט פון places. אונז האבן נישט קיין הייליגע פלעצער, אונז האבן הייליגע מענטשן, און דורך אן עקידה, און דורך יעקב אבינו שלאפן און דאווענען, אזוי create מען קדושה אויף דער וועלט, און וועגן דעם זעמיר אונז דא.